Saib na, tsoom phooj ywg na, ua muaj thiab yoos na, cov nyuj nej nug nug e e nyob sab Nyab Laj teb na. Ntshai ntshai nyuj nyob deb deb, puag saum no kuai tuaj mus xwb. Tus nram no yog yoos na, tus tom no mas yog npoj muaj na. Thawj thawj khub qhib tshav na. Cov nyuj khub nyuj e e nej nug nug lawm, ntsia lawm. Yuav los tshwm sai sai lawm. Ntsia, leej twg yuav ua ntej tsis paub lawm, lej yuav tawm na. Nqa kiag lawm. Ntsia pem no lawm, puag pem lawm. Tau yeej kiag lawm, tau npias haus lawm tom no las. Yoos lawm, yeej lawm. Saib lawm. Ntsia lawm, ntsia lawm, tsis nco qab ntsia li lawm. Tos nco nrov phooj no mas nqa loo mas. Tsis kam nrau npau muag. Muag ntshe yuav nrau tsis tau lawm sij hawm no na.